Umpofu ubonakalise izihlandlo ezili-12 apho atshola ukuba uDyantyi akasilungelanga esi sikhundla. Uthi uDyantyi walile ukuyalela umongameli Cyril Ramaphosa ukuba azokunika ubungqina kule komiti. Uphinde watshola nangokutshintsha-tshintsha indlela le komiti esebenza ngayo. Umpofu uphinde watshola amagqwetha akhokela le komiti ukuba asebenzisana noDyantyi kwaye athatha icala. Kodwa la magqwetha aziphikile ezi zitsholo. The evidence leaders wish to place on the record that at no stage have they engaged in such an enterprise with the chair of the committee. And the allegations are unfounded. No evidence is placed whatsoever to support allegations of this nature. Umpofu uthi esi sicelo singaphelela kwiinkundla zamatyala ukuba asiphumeleli kule komiti. There's a possibility that the non-recusal might cause the starting of the proceedings afresh of this committee. Then it would obviously be foolhardy to wait for the outcome and then start again in 2023. Le komiti ithi iza kusiqwalasela esi sicelo sikaMkhwebane. Won't have our own time as a committee to deliberate on the application and definitely make a decision on the application. We're going to give ourselves time to do that, to apply our minds. Le komiti iza kuxoxa ngesi sicelo ngoLwesihlanu ngelokufikelela kwesigqibo. Xulelani Philip, SABC News lephalamende.